Baengh orn mienh muoz-doic oc. Yie liuz ih hnoi mbuo buangh doic naaiv ช่อง Iu-Mienh. Ih hnoi yie gorngv taux zuangx yienh si nyim nyei jauv-louc nyei ndeic naaiv yie zuangx lai-maaic zuangx ziex nyungc oc. Liuz oix mbuo zuangx lai-maaic naaic nyim oix mbuo ganh siou. Mbuo mingh mangc gaax yienh si nyim naaic mbuo siou nyim hnangv haaix nor siou. Mbuo mingh mangc gaax. Ih hnoi yie daaih gaatv yienh si oc, yienh si nyim, yienh si gox aqv. Hnangv nor, maaih deix mv baac gox mv nzengc, corc zei maaih jienv biangh nyei. Ih zanc mbuo yiem la'aiv dorngx naaiv norqc camv haic, haaix deix gox mbuo zuqc gaatv haaix deix ndaangc. Mv zeiz nor norqc daaih nzauz mbuo nyei nzengc. Mienh muoz muoz-doic gorngv haaix dauh oix zuangx lai maaic, nyim naaic mbuo ganh oix zuqc siou oc. Gorngv mbuo ganh siou nyim nor, mbuo mv zuqc njiec buonv-zinh camv. Liuz gorngv mbuo zuangx daaih mbuo mv duqv maaic fai mbuo maaic zanc, mbuo yaac mv zuqc ndortv buonv camv oc. Mv norm clip naaiv yie zoux dorng nzengc njiec mbuoqc naaiv. Haaix hnoi haaix zanc maaih ziangh hoc mbuo aengx daaih buangh gorngv waac nziaauc. Ih hnoi yie laengz zingh camv.